Amiga, si estás cansada de estar con alguien que ronca o tú roncas, vamos a hacer unos ejercicios y esos ejercicios te van a hacer que tu lengua agarre fuerza. Porque lo que pasa cuando nosotros roncamos, la campana se cuelga un poquito y la lengua. Entonces vamos a reforzar la lengua. ¿Qué vamos a hacer? Vamos a hacer un poquito nuestra cabeza hacia atrás y vamos a hacer 20 veces esto. Con tu lengua. 1, 2, 3, 4, 5. Lo mismo para el otro lado. Se va a cansar un poquito, pero y luego vamos a sacar la lengua y con la lengua vamos a hacer esto. 1, 2 y hasta que lleguen a 20. Eso nos va a hacer que reforcemos nuestra lengua y ya no ronquemos. De nada.